And welcome to the annual EBJC Yom Israel Memorial Day commemoration and Yom Ha'atzmaut, Israel Independence Day celebration. We want to welcome those who have made this a special event in the past, and those who are attending for the first time. Once again, we are gathered here to remember the fallen, military personnel of Israel Defense Forces and other Israeli security services, as well as civilians murdered by acts of terrorism. As the custom in Israel, immediately following the ceremony, we will celebrate Israel's 63rd year of independence and its many accomplishments. I want to thank everyone that has made this a special event possible. The EBJC co-presidents, Jack Steinweiss and Saul Hecht, the Israel Affairs Committee, the Men's Club, and the many other volunteers. In particular, I'd like to thank Dina Oren and Moti Berman, who have worked with me on this event every year that I've been doing it. A total of 22,857 Israelis have been killed in defending the land of Israel. The official Yom HaZikaron memorial commenced at the Kotel in Jerusalem with the sounding of a siren, as all the nation stood in silence and in remembrance of the price that others paid for Israel's independence. This is a day of significance, since most Israelis personally remember someone who was lost. For me, Yom HaZikaron is a personal memory of Lior Niv, a paratrooper who was lost in Lebanon in February 2000 at the age of 21. His family has not had many happy days since then. Dina Oren remembers her classmate, an outstanding athlete, Israel Shechter, who died in a helicopter crash in the first day of the first Lebanon War, Shalom HaGalil. And we all remember Udi Fogel, Ruth Fogel, and their children Yoav, 11, Elad, 4, and 3-month-old Hadass, who were murdered in Itamar this past March. To quote President Peres at his address for Yom HaZikaron, "At my age, I remember hard days and threatening crises. I firmly believe that our spirit has never been broken. We were justified. What seemed like an impossible dream in the first days is today an amazing reality that is beyond imagination." I often wonder if we could ask David Ben-Gurion if now is the time to dream again, to dream big. He would have responded that the previous dream was too small. Reality has overtaken it. Now is the time to dream again. Let's now begin our ceremony. Say, can you see by the dawn? We will lower now the Israeli flag to half-staff. We need Steve Rich. את בניו ובנותיו אשר חירפו נפשם במאבק על המדינה בדרך, ואת חיילי צבא הגנה לישראל אשר נפלו במלחמות ישראל. יזכור ישראל ויתברך בזרעו ויעבל, על זיו העלומים וחמדת הגבורה וקדושת הרצון ומסירות הנפש אשר נספו במערכות הכבדות. יהיו גיבורי הדרור והניצחון הנאמנים והאמיצים, חתומים בלב ישראל לדור דור.
May God remember the valiant men and women who braved mortal danger in the days of struggle prior to the establishment of the State of Israel and the soldiers who fell in the wars of Israel. May the people of Israel cherish them in their memory. Let them mourn the splendor of youth, the altruism of valor, the dedication of will, and the dignity of self-sacrifice which came to an end on the battlefield. May the loyal and courageous heroes of freedom and victory be sealed forever from the hearts of all Israel, in this generation and forevermore. The scouts will place the wreath. מלא רחמים השוכן במרומים המצא מנוחה הנכונה על כנפי השכינה במעלות קדושים טהורים וגיבורים כזוהר הרקיע מזהירים לנשמות חיילי צבא הגנה לישראל, לוחמי המחתרות שנפלו במלחמות ישראל, וכל הלוחמים במלכותם שחירפו נפשם למות על קדושת השם. לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמתם אדוני ונחלתם, בגן עדן די מנוחתם, וינוחו בשלום על משכבם, ויעמדו לגורלם לקץ הימין, ונאמר אמן. יש מפרש לבן באופק מול ענן שחור כבד, כל שנבקש לו יהי. ואם בחלונות הערב נור נרות החג רועד, כל שנבקש לו יהי. לו יהי. שופר וקול תופים, כל שנבקש לו יהי. לא תשמע בתוך כל אלה גם תפילה אחת מפי, כל שנבקש לו יהי. מצלת בית קדים גג אדום, כל שנבקש לו יהי. זה סוף הקיץ, סוף הדרך, תן להם לשוב חלום, כל שנבקש לו יהי. לו יהי,
שנבקש לו יהי, לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש לו יהי, לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש לו יהי. Dedicate that poem to my friends and family who fell in the Yom Kippur Wars. Shaul Schuster, Shaul Kahana, Ori Lehrer, Dorit Shaked, and many others. מגש הכסף, והארץ תשקוט, אין שמיים מודמת, תאמן לאיתה על גבולות השניים. ואומה תעמוד כרועת לב אך נושמת, לקבל את הנס האחד אין שני. היא לטקס תיכון, היא תקום למול סהר, ועמדה טרם יום, אותה חג ואימה. אז מנגד יצאו נערה ונער, ואט אט יצעדו הם אל מול האומה. לובשי חול וחגור, וכבדי נעליים, בנתיב יעלו הם הלוך והחרש. לא החליפו בגדם, לא מכרו עוד במים, את תקוות יום הפרח וליל קו האש. עייפים עד בלי קץ, נזרים ממרגוע, ונוצים תללי נעורים עבריים. דום השניים ניגשו ועמדו עד בלי נוע, ואין אות הם אם חיים הם או ירויים. אז תשאל האומה שתובטף דם וקסם, ואמרה, מי אתם? והשניים שוקטים יענו לה, אנחנו מגש הכסף שעליו לך ניתנה מדינת היהודים. כך יאמרו ונפלו לרגליה עוטפי צל, והשאר יסופר בתולדות ישראל. The earth grows still, the lurid sky slowly pales over smoking borders. Heartsick but still living, a people stand by to greet the uniqueness of the miracle. Ready, they wait beneath the moon, wrapped in awesome joy before the light. Then soon a girl and boy step forward and slowly walk before the waiting nation. In work garb and heavy shod, they climb in stillness, wearing yet the dress of battle, the grime of aching day and fire-filled night. Unwashed, weary unto death, not knowing rest, but wearing youth like dewdrops in their hair. Silently the two approach and stand. Are they of the quick or of the dead? Through wondering tears the people stare. Who are you, the silent two? And they reply, we are the silver platter upon which the Jewish state was served to you. And speaking, fall in shadow at the nation's feet, let the rest in Israel Chronicles be told. Those who live by their virtue will say, by Uri Tzvi Greenberg, they were the chosen, they sang. Now their voices are silent. The true sons of the race of David that fell with their sword in their hand, simple and lovely, like young David of the shepherd clan. And they shall praise thee, O Lord, from the dust they've returned to you. The dust thou created them from is the dust of death. This kind of dust whereof thou createth primeval man, the temple mount and the rock. From that dust they'll praise thee, immortal are they. There is no truth, there is no glory but them. And we, in this world, do live by their virtue, and by their splendor we prosper. Whoever looks unto their graves will ne'er be enslaved any longer.